Dhengu óilde hótorar mikká báiras biyaram. Dhengur fuk boói ane de Edis mocár zoriyai ei biyaram ibá ói táke. Edis mocá hoóñra de beínna fózorot ar ázoinna. Dhengu óiye de érimma maincóre mocáye hoóñille e mocá íbattú yó dhengu óibo, ar e mocá íba zodi honó gom maincóre hoóñre, tóile e manúic íbattú yó dhengu óibar sombabona beci. Dhengur alamot óilde becá-beci zor, sogór fisóttu beci-beci betá goré, córilor girá-girá bic, gaar samor mazé fúcka uçé, ar bomi-bomi báb lage. Hámil maa, noiya fua, gura fuain sáin, tará mocár hoóñre cóoze biyaramot fori zagói. Étolla bóli hámil maa, noiya fua, gura fuain sáin dinot adde ratiya zehón bisánot zaibó, eñtte hámaka zen mocári estemal goré. Át lamba hossor findíban, ar zoddúr cómbob onorá guñça córiloré dháki rakíbar kocíc goríban. Ratiya, ázoinna adde fózorot mocár koyel estemal gorón. Tobe úciyar táa foribó de mocár koyelóttu zen oin dóri nozagói fán. Háibar faní zeçé rakón, zen ki góra, balti, dheksi, íin foittó din saf-sutra gorí rakíban. Onor góror sairó-mikká zen ki fúlor thop, flastikor ziníc, tayar fáça, flastikor dhram, meçir ziníc, balti, thinor kuththá, narikelor mala, sipsor feget, mothká, íin beggínor mazé mocáye dhim fare. Zehóno zagat hoyek dinor beci faní zoimto nodiban. Dhengu ói zaile goi dhaktor, sásto kendro, klinik ba háñspatalot zaa foribó. Beci-beci gorí zira foribó, beci-beci gorí norom zatiyo hána, zen ki faní, dhabor faní, lebur córbot, íin beci-beci gorí háa foribó.